Halo teman-teman, ketemu lagi bersama saya untuk mereview mainan. Di sini udah banyak mainan teman-teman. Lihat, wadidaw, keren-keren teman-teman. Kita ambil satu-satu. Nah, kita ambil robot Godzilla seperti ini teman-teman. Wadidaw, ini robot naga teman-teman. Robot naga ini kayak robot Godzilla teman-teman. Wih, keren banget teman-teman. Mantul nih. Tahu kan, robot naga Godzilla ini bisa berubah menjadi robot warrior teman-teman. Yang lain juga sama, kita rubah dulu teman-teman yang ini nih. Kita bikin badan sama kepalanya dulu teman-teman. Nah, kita angkat kepalanya, lalu kita tempelkan. Wah, keluar nih badan sama kepalanya. Lalu kakinya kita buat seperti ini. Jadi deh teman-teman, jadi robot warrior. Wih, keren banget teman-teman. Mantul nih. Robot naga yang tadi bisa berubah menjadi robot warrior seperti ini teman-teman. Keren banget teman-teman. Mantul nih. Kita lanjut ambil yang warna kuning seperti ini. Ini ada naga yang berkepala dua. Lihat, kepalanya ada dua teman-teman. Ada ekornya, ada tangan, ada kakinya teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Kita rubah lagi menjadi robot warrior teman-teman. Nah, kita keluarkan kepalanya teman-teman. Lalu dibuat tangannya seperti ini. Ini kakinya teman-teman. Jadi deh teman-teman. Jadi robot warrior. Wih, gagah banget teman-teman. Keren. Wadidaw, mantul kan teman-teman. Teman-teman pasti suka kan sama robot warrior ini yang bisa berubah teman-teman. Jadi robot naga lagi. Nah, ada naga seperti ini teman-teman. Wih, keren banget teman-teman. Ada cakarnya juga, ada kakinya juga teman-teman. Keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Kita rubah lagi teman-teman menjadi robot warrior teman-teman. Keren kan teman-teman. Mantul nih. Nah, jadi deh teman-teman. Jadi robot warrior teman-teman. Yang tadi sebelumnya itu robot naga teman-teman. Keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Teman-teman mau pilih yang mana nih robotnya nih? Ada berbagai macam teman-teman. Ada juga robot naga bersayap teman-teman, naga burung. Wih, keren banget teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama robot naga burung ini teman-teman. Kita rubah lagi menjadi robot warrior teman-teman. Nah, kita putar seperti ini, lalu keluarkan kepalanya. Nah, tangannya kita dibuat teman-teman. Nah, jadi deh teman-teman, jadi robot warrior teman-teman. Wih, keren teman-teman. Mantul nih. Ini dia ada robot warrior yang bisa berubah menjadi robot naga burung. Wih, keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama mainan robot seperti ini teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Kita lanjut ambil teman-teman. Kita ambil yang warna kuning seperti ini. Ini adalah Gogodino teman-teman. Gogodino ini warna kuning yang bisa berubah menjadi robot dinosaurus teman-teman. Tuh, jadi deh teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Robot dinosaurus ini yang bisa berubah menjadi mobil, yaitu Gogodino warna kuning teman-teman. Kita lanjut ambil yang warna merahnya teman-teman. Ini dia warna merah. Gogodino warna merah ini juga bisa berubah menjadi robot dinosaurus teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Ada yang tahu kan Gogodino ini nih? Teman-teman pasti suka kan sama Gogodino yang satu ini warna merah teman-teman. Atau teman-teman pilih Gogodino warna pink seperti ini teman-teman. Yang bisa berubah menjadi robot kucing teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Gogodino warna pink ini mantul kan? Atau teman-teman pilih warna hijau pesawat ini. Gogodino pesawat ini warna hijau bisa berubah menjadi robot burung teman-teman. Seperti ini robotnya. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul kan? Gogodino warna hijau ini. Teman-teman mau pilih yang mana nih Gogodinonya nih? Keren-keren kan? Kita lanjut ambil teman-teman. Kita ke kereta Thomas yang ini teman-teman. Ada kereta Thomas warna biru. Gerbong nomor 1. Wih, keren banget teman-teman. Kereta Thomas ini kalau berjalan matanya bisa bergerak teman-teman. Lihat.
Keren kan teman-teman? Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama kereta Thomas yang satu ini teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Atau teman-teman pilih kereta Thomas yang seperti ini. Ini dia ada kereta Thomas warna hijau, gerbong nomor 6 teman-teman. Keren banget kan teman-teman? Mantul nih. Ada juga kereta Thomas warna biru gerbong nomor 1 teman-teman. Nih dia, wadidaw, keren teman-teman, mantul nih. Atau teman-teman pilih yang warna merah ini, yaitu gerbong nomor 5. Wih, keren juga kan teman-teman. Teman-teman mau pilih yang mana nih keretanya nih? Ada warna hijau, warna merah, warna biru teman-teman. Wadidaw, keren-keren teman-teman. Mantul nih. Teman-teman pasti suka kan sama kereta Thomas seperti ini nih. Atau teman-teman pilih temannya kereta Thomas, yaitu kereta polisi teman-teman. Ada plat kuningnya juga. Lihat, wadidaw, keren teman-teman, mantul nih. Kita lanjut ambil teman-teman. Kita ke mobil konstruksi yang kecil teman-teman. Ada truk mini teman-teman untuk mengangkut material yang berupa pasir atau batu teman-teman. Keren banget kan? Ada juga ekskavator mini teman-teman. Kecil nih teman-teman. Wadidaw, mantul kan teman-teman? Teman-teman pasti suka kan sama ekskavator kecil ini teman-teman. Atau teman-teman pilih oil tank ini atau tangki oil. Wih, untuk mengangkut material berupa cair teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Lalu ada mobil box seperti ini. Mobil boxnya keren banget kan teman-teman. Yaitu untuk mengangkut material di dalam boxnya teman-teman. Biar aman. Wadidaw, keren teman-teman. Nah, ada juga mobil konstruksi yang besarnya teman-teman. Ini dia, ada mixer truk. Wih, mixer truk untuk membantu membuat adonan pembuatan jalan atau bangunan teman-teman. Keren kan? Nah, atau teman-teman pilih truk Puso ini yang besar teman-teman. Lihat, baknya besar banget nih. Keren kan teman-teman? Mantul nih. Ada juga mobil ekskavator yang besar ini teman-teman. Ini dia ekskavator atau mobil beko. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul kan mobil beko ini nih. Dan terakhir ada mobil truk seperti ini. Ada yang tahu ini truk apa ya teman-teman? Ada tangganya juga teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Nah, kita ambil bis yang warna hijau seperti ini. Ada bis kodenya 1000, warnanya warna hijau, yaitu bis Rocky teman-teman. Keren banget kan teman-teman bis Rocky ini. Bis Rocky warna hijau mempunyai stasiunnya. Stasiun juga warna hijau teman-teman. Kita kombinasikan biar bis Rocky bisa meloncat teman-teman. Keren banget teman-teman, bisa meloncat nih. Ada juga yang warna kuning ini, yaitu bis Lani teman-teman, kodenya 02. Wadidaw, keren teman-teman. Bis Lani mempunyai stasiunnya. Stasiun juga warna kuning teman-teman. Kita kombinasikan lagi biar bis Lani bisa berjalan teman-teman. Keren banget teman-teman, bisa berjalan. Nah, yang biru ini adalah bis Tayo teman-teman, kodenya 120. Wih, keren banget teman-teman, mantul nih. Bis Tayo warna biru mempunyai stasiunnya, stasiun juga warna biru teman-teman. Keren kan teman-teman? Kita kombinasikan. Wih, keren banget teman-teman, mantul nih. Nah, yang terakhir ada warna merah seperti ini. Warna merah ini adalah bis Gani teman-teman. Bis Gani warna merah mempunyai stasiunnya. Stasiunnya juga warna merah teman-teman. Bis Gani bisa berjalan teman-teman. Tuh, ih, keren teman-teman. Lalu ada kereta Thomas yang besar teman-teman. Lihat, kereta Thomas ini warnanya warna merah. Gerbong nomor 5 teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Atau teman-teman pilih kereta Thomas warna biru seperti ini teman-teman. Sama ada orangnya juga. Ada Thomasnya juga teman-teman. Keren banget kan teman-teman. Mantul nih. Teman-teman mau pilih yang mana nih kereta Thomas besarnya nih? Ada warna biru sama warna merah teman-teman. Wih, keduanya keren banget kan teman-teman. Yang terakhir ini dia ada dinosaurus. Dinosaurus ini warnanya warna biru teman-teman. Wadidaw, keren teman-teman. Mantul nih. Lihat, dinosaurus ini namanya dinosaurus T-Rex teman-teman. Keren banget kan? Teman-teman sudah habis. Sampai ketemu lagi. Bye-bye.